ikuchitika ku maiko aku aluya. President Mutharika wayankhula izi ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre pomwe amakumana ndi yemwe angomusankha kumene kukhala mkulu wa World Bank kuno ku Africa Dr. Nathan Belete komanso yemwe amusankha kukhala mkulu wa banki kuno ku Malawi, Zambia, Zimbabwe ndi Tanzania Dr. Rad. Polankhula pa msonkhanowu, President Mutharika wayamika World Bank kamba kathandizo lachangu lomwe lapereka pothandiza pa ntchito yokweza chuma cha dziko lino kuti chiyambenso kuyenda bwino. Zambiri mlipoti ili. President Mutharika wayamika World Bank kamba kathandizo lachangu lothandiza ntchito yokweza chuma cha dziko lino kuti chiyambenso kuyenda bwino. Mtsogoleri wa dziko linoyu wayamika ubale omwe ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi banki potchulapo thandizo la ndalama lomwe World Bank inapereka kuti dziko lino ligule chimanga chomwe chinathandiza kwambiri anthu omwe anakhudzidwa ndi njala. M'mawu ake yemwe angomusankha kumene kukhala mkulu wa World Bank kuno ku Malawi Dr. Nathan Belete wati banki ndiyo khudzidwa ndi nkhondo yomwe ikuchitika ku maiko aluya yomwe yakhudza dziko la Malawi, choncho alonjeza kupereka thandizo loyenera. Pamenepa President Mutharika anapempha Dr. Belete kuti pamene akuyamba ntchito pa udindo wawo watsopano ayike zofuna za Malawi patsogolo. Pa msonkhanowu panalinso nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka, mlembi wamkulu ku nduna wa zachuma a Cliff Chiunda ndi akuluakulu ena aku ndunawo. Dziko la Malawi likukondwerera tsiku la anthu ogwira ntchito pomwe boma layambanso ntchito yomanga ndi kukonza sukulu za maphunziro a ntchito zosiyanasiyana. Nduna yoona za ntchito a George Gona yati ntchitoyi ndi njira imodzi yothandiza achinyamata kukhala odziyimira paokha pa ntchito zosiyanasiyana. Achigona amayankhula izi ku ofesi za boma mu mzinda wa Lilongwe pokonzekera tsiku lokumbukira anthu ogwira ntchito lomwe limakumbukiridwa pa 1 May chaka chilichonse. Charles Wahara ali ndi ripoti. Achigona anati unduna wawo uli pakalikiliki kumanga komanso kukonzanso sukulu zophunzirako luso lamanja zomwe zinawonongeka. Iwo anati ndikofunika kupititsa patsogolo maphunziro aluso atikamba kuti zimathandiza kuti achinyamata akhale odzidalira. Iwo anati boma lipitirizanso ndondomeko yomwe ophunzira sukulu za ukachenjede amati akamaliza maphunziro amagwira ntchito ku nthambi komanso unduna osiyanasiyana wa boma. Iwo anati izi zimathandiza kuti ophunzira adzikhala ndi upangiro okwanira pa ntchito. Iwo anati unduna wawo uchilimikanso poonetsetsa kuti pakhazikitsidwe thumba lapadera lomwe lidzipereka chipukuta misozi kwa ogwira ntchito akavulala kapena akadwala pa ntchito. Kwambiri panopa tikatenga za Technical College tikudziwa zaka za mbuyo kuyambira 2021 Technical College anakhala ngati anachita zili kwambiri. Kubwera kwa Professor Arthur Mutharika zatilimbikitsa kwambiri panopa sotayambanso ntchito zotukula Technical College. Monga mukudziwa Technical College ena awiri atatu ali mafeza 90% kuti posachedwa patikati kumaliza. Komanso kumbali ya thumba la chipepeso tili nkati mokambirana ndi anzathu anthambi zina za boma kuti atithandizire kungotikira ku thumba lina lapadera kuti ntchito imene ikhale yofewa kwa ife. Mawu ake msungichuma wamkulu wa bungwe loona za anthu apa ntchito mdziko muno la Malawi Congress of Trade Union MCTU Lexon Lehman anayamika boma atikamba kuti limatchera khutu pa madandaulo a anthu apa ntchito. Chinthu chimodzi china chimene tifunitsitsa ngati akunduna amene amayendetsa za ntchito ndi nkhani ya kupanga kujama pa Chingerezi inspection kuti athe akunikira malo ena ogwira ntchito kuti anthu zikuchitika ndi chani. Timakhala ndi mavuto ena mwina kutsekeredwa m'makampani malo amene akugwira ntchito kudzatsekula mochedwa. Zinthu ngati zimene zozo ndi zimene ndithu tikhale tikugawana nawo aboma. Mutu wa mwambo wa chaka chino ukuunikira kwambiri kulimbikitsa ufulu wa anthu ogwira ntchito. Mwambo wapadera ukumbukira tsiku liuchitika mu mzinda wa Lilongwe ku bwalo la Masintha. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Komiti yoona zachuma ku nyumba ya malamulo lachinayi inakumana ndi banki ya National pomwe ikupitiriza kafukufuku wake okhuza kagulidwe ka hotela ya Amaryllis. Zambiri mulipoti la Trinity Kaphantengo. Polankhula atatsiriza zokambirana ndi akuluakulu a banki ya National, wapampando wa komiti ababa Stephen Malondela ati zomwe amafuna kumva kuchokera ku banki sizinakambidwe ndi akuluakulu a banki kotero anachiona cha nzeru kuwabweza woyimirira banki. Malingana ndi Malondela, komiti iyitanitsanso bungwe la Financial Intelligence Authority lomwe limayang'anira momwe ndalama zimatumiziridwa m'dziko muno komanso a Reserve Bank of Malawi kuti adzamve tsatanetsatane wa momwe zinayendera ndalamazi. Chifukwa chimene timakumanana ndi a National Bank tsiku la lero kunali kufuna kupeza ndanda kapena ndondomeko zimene anatsatira
komanso njira zimene iwo anapezeka kuti akukodwa nawo mu kagaude ameneyi. Timafuna tidziwe kuti ndalamazo zitafika banki inatumiza kwa uti ndi uti, zomwe a banki anena kuti padakali pano chifukwa cha malamulo sakuwalola, anena kuti sangakwanise kuti atitchulire mayina. Banki inali yotsama ndithu kuti sinali yokozeka kunena kuti ingapereke mwachindunji zimene zidachitika, chifukwa poyankhula kwawo a banki amanena kuti malamulo sakuwalola. Ndiye pa chifukwa cha chimenechi tinalola kuti no banki ayambe abwerera kaye akakonzekereso bwinobwino kuti akalingalire. Akuluakulu a National Bank anakana kufotokoza momwe ndalamazi zinayendera komanso komwe zinatumizidwa, ponena kuti kutero ndi kuphwanya malamulo. Komiti inakumananso ndi akuluakulu a banki ya FDH ndi cholinga choti banki ifotokozenso mbali yake makamaka pamomwe inagwirira ntchito pamene hotelayi imagulitsidwa. Komiti yakhala ikukumana ndi makampani osiyanasiyana, nthambi za boma komanso anthu osiyanasiyana mu kafukufuku wake wa momwe hotela ya Amaryllis anayigulitsira. Trinity Kaphantengo, MBC, Lilongwe. Banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yayimitsa pa ntchito akuluakulu a bungwe la Public Service Pension Trust Fund kamba kunyalanyaza langizo loti asapitirire ndi ganizo logulitsa makamaka logula Amaryllis Hotel. Banki idalangiza akuluakulu a Public Service Pension Trust Fund kuti asapitirire ndi ganizo logula hotela ya Amaryllis, koma akuluakuluwa adapitirira ndi ganizo kugula hotelayi pa mtengo wa 128 billion kwacha. Kudzera muchikalata chomwe mkulu wa banki George Partridge watulutsa, pafupifupi akuluakulu 11 ndomwe ayimitsidwa pa ntchito powalanda ziphaso zogwirira ntchito makamaka zogwirira ntchito, ndipo ena mwa akuluakulu omwe ayimitsidwawa ndi a Chitsanzo Nyirongo, Chizanso Nyirongo, Chikondi Veronica Phiri, Idresa Mwale, Maxwell Tsitsi, Irene Chikapa, Arthur Manyungwa, Precious Chimbamba, Yona Phiri, Richard Zimba, Brazil Mphepo komanso a Bernard Nyondo. Mabungwe a Malawi Broadcasting Corporation MBC ndi Malawi Communications Regulatory Authority MACRA agwira ntchito limodzi popitisa patsogolo ntchito zowulutsa mawu. Poyankhula ku Blantyre pa msonkhano omwe akuluakulu a mabungwe awiriwa anali nawo, mkulu wa MBC a Brian Banda wati mwazina bungwe lawo latsimikiza MACRA kuti apitiriza kutsatira malamulo onse a ntchito zowulutsa mawu posakondera. Tili ndi ripoti la Geoffrey Chinawa. Malingana ndi mkulu wa bungwe la MBC a Brian Banda, anaonanso chofunika kuti mu nthawi ino pomwe ntchito zaluso la makina a kompyuta zikupita patsogolo, nayo MBC isasalire mu ntchito zake m'gawo limeneli kuti ite kupitiriza kutumikira bwino anthu m'dziko muno. Abanda ati sizingatheke ngati MBC izigwira ntchito zake payokha, koma kuzera maubale ndi migwirizano ndi nthambi, kampani ndi mabungwe ena. Khala mkumano wabwino umene iwo atitsimikizira kuti akutiona zimene tikupanga ndipo pamene tili pofoka adzitithandiza. Mukudziwa kuti kumene tikuchokerako kunali koterera kwambiri, ndi tawatsimikizira amakra kunena kuti kumene kuchasitizapitanso tikhala ndi maprogram amene ndiokomera aliyense balanced, komanso kuonetsetsa kunena kuti tikutumikira Amalawi. Ndakhala ndikunena kuti uthenga umene tikulandira kuchokera ku boma, kuchokera kwa president, kuchokera ku board, ndionena kuti tiatumikira Amalawi mosakondera. Takambirana kunena kuti mmene anthu amaulutsira mawu 1970 ndi pano nzosiyana, zinthu zasintha. Inu mukudziwa kuti pano television anthu akuonera pa foni, nkhani akuonera pa foni, so pakufunika kuti ifenso tichilimike pokhala ndi zipangizo ndi ukadaulo umene tikhoza kugwiritsa ntchito pachingereza kuti digital, kuti tikhale ndi dongosolo labwino malingana ndi mmene zinthu zikusinthira, ndipo ife tadzipereka. Tayamba kale, lero MBC mukhoza kuonera pa foni, posachedwa panso tikhati kuloncha app yathu. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la MACRA Amayamiko Nkoloma athokoza MBC kamba koyika m'malo mfundo zofuna kuonetsetsa kuti kutumikira Amalawi monga momwe malamulo a ntchito zowulutsa mawu amanenera. Ankoloma ati ndokhutiranso ndi zikonzero zomwe MBC yayikanso m'malo monga kufuna kukhazikitsa wireless ya ana komanso wireless za mdzigawo. Iwo ati izi ndi chitsimikizo choti MBC ifuna kutumikira bwino Amalawi. Chine chinthu chachikulu
kuti a MBC anatiyendera ndi kukhala nawo pamodzi pa tebulo kukambirana zinthu ziwiri zitatu kuti pa ntchito imeneyi tingayipitise bwanji patsogolo. Anafotokoza zinthu zingapo zimene zikuabweza mbuyo ndife ngati Macra, ngakhale mbali yathu ili yongowunikira chabe komabe tili ndi upangiri othandiza ma institutions ngati MPC kupita patsogolo, and nafenso talonjeza kuti tathandiza mu njira zosiyanasiyana kuti nawonso zinthu zimene amapanga zipite patsogolo. Ife ndiosangalala kuona kuti MPC apereka commitment kuti iwo pa nkhani yowulutsa mawu akhala osakutenga mbali ina iliyonse. Ichi ndi chinthu chimene tikhale tikuwapanga tukwathandiza kuti apite nacho patsogolo, and pamene pakhale kuti pali vuto iwo tayitana kukhala nawo pamodzi around the table and kuona kuti mavuto amene wotapanga resolve, chifukwa by the end of the day chimene tikufuna ndikuona kuti Amalawi ndosangalala. Pa ulendowu mkulu wa bungwe la MBCU yemwe analinso ndi akuluakulu ena ku MBC anakayenderanso zina mu ofesi za bungwe la Macra komwe amawunikirako ntchito zowulutsa mawu. Jeffrey Chinawa, MBC Blantyre. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera muno kwa MBC, ndipo tiyeni tionenso mito yake. President Mutharika wapempha banki yaikulu pa dziko lonse kuti ipitirize kuthandiza dziko lino pomwe chuma cha pa dziko lonse sichikuyenda bwino. Dziko la Malawi likukondwerera tsiku la anthu ogwira ntchito pomwe boma layambanso ntchito yomanga ndi kukonza sukulu za maphunziro a ntchito zosiyanasiyana, ndipo bungwe la MBC ligwira ntchito ndi bungwe la Macra kupititsa patsogolo ntchito zowulutsa mawu. Takulandaninso ndipo kupitirani nkhani zathu. Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo Madalitso Waloyi yatsindika kufunika kulimbikitsa ogwira ntchito za umoyo ngati njira imodzi yolimbikitsa ntchito za umoyo ndi ukhondo. Ndunayi yanena izi pamene imayendera ntchito yopereka katemera wa polio kwa ana mgawo lachiwiri m'boma la Zomba yomwe tsopano yatha. Mwayi mtumodzi wadza ndi zambiri nkhani yonse. Pamene nthawi imati 7:30 mmawa lachiwiri, nduna ya zaumoyo ndi ukhondo Madalitso Waloyi anatafika ku chipatala chaching'ono cha Mambo ku Chingale m'boma la Zomba. Chipatala chimathandiza anthu 27,000 ndipo chimapereka thandizo kwa anthu opitirira 300 pa tsiku. Posonyeza kukhutira ndi kudzipereka kwa ogwira ntchito pa chipatalachi, nduna inapereka mavocha kuti akagulire katundu kwa omwe anali pa ntchito komanso ena omwe anatapita kale kukapereka katemera wa polio. Munjira yowalimbikitsa kuti apitirize kupanga save ma communities yawo, apitirize kukhala bwino ndi anthu, zomwe ife unduna tikupanga encourage ndithu ogwira ntchito mzipatala kuti tilimbikireni ntchito, tiyeni tiziperekeni komanso tigwire ntchito monga mmene malamulo ake akunenera. Mavochawa inapereka ndi kampani ya FISID yomwe ikumanga zipangizo za mthirira m'minda ikuluikulu ya Mlowoka komanso matoponi mderali. Akondwa Nanchukwa ndi mkulu wa kampani ya FISID. Tinakhudzika kwambiri ndi masomphenya amene wawa programu imene tikuona kuti ndi yabwino ya mtengo wapatali, chifukwa ndi imene ikufikira anthu amene amakhala kobisika kumidzi ngati kuno kutali, komano unduna ndikukhala ndi plani imene yoti aziwafikira nkuwayamikira pa ntchito zabwino zimene akuchita. Ndipo phungu wa dera la Zomba Chingale William Sosole Banda anayamikira ogwira ntchito pa chipatalachi chifukwa odzipereka ndi kulimbikira pa ntchito. Ndifuna ndithokoze kwambiri kuti anduna anapanga chisankho chimenecho choti abwere azayendere mastafu. Ndamva mmene amayankhulira, cholinga chawo chinali chowalimbikitsa kuti azigwira ntchito bwino chifukwa choti anathokoza kwambiri. Itachoka pa chipatala cha Mambo, ndunayi inapitanso ku ofesi za umoyo ndi ukhondo m'boma la Zomba. Dr. Inafe Kalanga Mjojo ndi mkulu woyang'anira za umoyo ndi ukhondo m'bomali. Mwachidule chabe nkhani yakumeta kambirana ndikupezeka akwa mankhwala muzipatala. I think tinafotokozeranso kuti pa chaka chimene tayambachi tayamba bwino because tili ndi kupezeka kwa mankhwala 58% zomwe nkhani zabwino, komanso tinapempha kuti zitapitirira ndi kuti anthu athu kuno kuzomba tiathandiza moyenera kuti akhale ndi moyo wamphamvu nathandiza mokwanira pa chitukuko cha dziko lino. Kumayambiro a Sabata ino, boma nakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito yopereka katemera wa polio kwa ana zaka 10 kutsika. Mboma la Blantyre mwapezeka mwana mmodzi yemwe ali ndi nthenda ya polio. Mwayi mtumodzi, MBC Zomba. Imodzi mwa makampani asanu aliwonse omwe alandira ma certificate ya bungwe la Malawi Bureau of Standards ovomereza katundu ndi ntchito zomwe amagwira mdziko muno ndi amabizinesi ang'onoang'ono. Poyankhula mu mzinda wa Mzuzu
Pamwambo opereka masatifiketiwo, mkulu wa bungweli a Simon Mandala ati izi zikutanthauza kuti ntchito za malonda zikupita patsogolo ndipo bungwe lawo lipitiriza kulimbikitsa kuti makampani adzipanga katundu wapamwamba. Chimwemwe Milulu walemba ripoti ili. Bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS chaka chino lapereka masatifiketi ovomereza katundu ndi ntchito zomwe makampani ndi a bizinesi zing'ono-zing'ono zokwana 742 m'dziko muno amapanga ndi kugwira. Poyankhula ku Mzuzu pamwambo opereka masatifiketiwa ku makampani ochokera ku chigawo cha kumpoto, mmodzi mwa mamembala a bodi ya bungweli a Anthony Luanda anati bungwe la MBS likulimbikitsa kuti katundu ndi ntchito zosiyanasiyana zomwe a bizinesi akupanga ndi zapamwamba komanso zovomerezeka. Ntchito zosiyanasiyana zimene timagwira zomwe zimayenera kukhala ndi mulingo wovomerezeka ndi ntchito yopambana kwambiri chifukwa chonena kuti anthu amene amagwiritsa ntchito katundu ameneyo kapena kupanga services imeneyo amakhala ndi chikhulupiriro, amakhala ndi chitsimikizo chonena kuti akugwiritsa ntchito zinthu za pamwamba zomwe ife bungwe la Malawi Bureau of Standards tinazivomereza. Mkulu wa bungwe la MBS a Simon Mandala analangiza makampani ndi amalonda onse kuphatikizapo amabizinesi ang'ono-ang'ono m'dziko muno kuti azitsata milingo yomwe bungwe lawo linakhazikitsa ndipo bungweli lipitiriza kuthandiza amalonda ang'ono-ang'ono kuti ntchito zawo zipitenso patsogolo. Tinayamba mapulogalamu othandizira like kuwapasa training pozera mogwirizana ndi SMED. Tinaonanso kuti amadandaula za fees ndizikudula. Tinapanga reduce certification fees ndi 50%. Ngati umalipira 20,000 ndi udulipira 10,000. Mmodzi mwa amalonda omwe amapanga katundu kuchokera ku mkaka a Donald Nkandawire anati kampani yawo ipitiriza kutsata ndondomeko zomwe bungwe la MBS limafuna. Awadi imene talandirayi yatipasa nyonga, yatipasa mphamvu kuti tithe kupita kutsogolo, tisalekezere pomwe tapeza awadi tinole ngati tafikapo. So this award imene atipatsamu tikuyang'ananso maso anthu mphenya kutsogolo kuti kutsogolo kusita kuipanga maintain ndopanga kupanga solid award imeneyi. Mwa makampani 742 omwe apatsidwa masatifiketi chaka chino, 335 ndi atsopano ndipo 21 mwa 100 aliwonse ndi amabizinesi ang'ono-ang'ono. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa manja wa atsikana osapitirira zaka 23 Joana Kachilika wati timuyi ikuyenera kukonza pa nkhani yogoletsa ngakhale kuti ikuchita bwino mu mpikisano wa Telecom mdziko la South Africa. Timuyi yagonjetsa Diamond ndi zigoli 76 kwa 26 mu mzinda wa Durban. Malawi lero isewera ndi timu ya Shukudu. Ndokondwera ndi mmene yasewera timu lero pakutapa game tawina ndithu. Ndosangalala ndi player wina aliyense amene tinamulowetsa mu game imeneyi aliyense ndithu akuyikapo mtima enda kusewera bwino. Chimene tikuyenerabe kuti mwina tikonze mwina ndi mpira oti tikalanda pena akumakhala ndi phuma kumataya ndiye tikuyenera kukhala mwina consistent kuti tikagwira mpira uja akhale ndi conscious tisewere mpaka ukafike. Ndiso china chimene apangabe noti mwina ndi kutsogolo kwathu kuponya mwina pafupi ndi goal post ndiye tikufuna kuti tionetsetse magemu amene atsalawa kuti akalowa mugose komuja ngati ali position yabwino ali pa angle yabwino kuti akhoza kuchinya mpira chizikhala chigoli ndithu. Koma muzonse ebe tikuyamika masikana akusipereka asewera bwino ndipo ndatsikana abwino akuyikapo mtima ndithu kwambiri ndiye tikuthokoza chifukwa cha mmene asewerera atsikana amenewa. Ndi nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu mmawa uno koma tisanasiyane na insomitu yake. President Mutharika wapempha banki yaikulu pa dziko lonse kuti ipitirize kuthandiza dziko lino pomwe chuma cha pa dziko lonse sichikuyenda bwino. Dziko la Malawi likukondwerera tsiku la anthu ogwira ntchito pomwe boma layambanso ntchito yomanga ndi kukonza sukulu za maphunziro a ntchito zosiyanasiyana ndipo bungwe la MBC ligwira ntchito ndi bungwe la Makra kupititsa patsogolo ntchito zolutsa mawu. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, mwakoma nonse.